Praise the Lord, hallelujah. Kaitorni Kokthai Mwthangnai kaham na tong na nei. So ang tini puila Kaitorni Kok chengna ni sekang ang norno just kaisa awareness na ni muchingo. Norok semano tabuk belai na satung ni jora. Aboni bege ang just norok no kaisa sana ni muchingo. Norok kisa care khaidi. Tui rok kabang nengdi dai satungo asek tatang di hai kang ke san stroke rok kono manjagi mano tani bege ingke belai kena ketung. Praise the Lord, hallelujah. So tini ni kaisa topik ingke abon nai sing JISU bai bahake halok boi tong nai. So omo belai kena important tam ni bege ingke as a Christian, as a JISU no poito klainai bororok ngi ching JISU bai chini halok thansa nani nango. So aboni bagi tini abonti kisa ang norok sanani muchungo tai norok o video ni bising ti norok sak kisa chaito gei nai nai di sak kisa norok dian khai nai di nini JISU bai halok bahai abono kisa dian khai nai di. So ching alambago porikinugo John chapter 15 verse 4. John chapter 15 verse 4 oro porike chungnugo norok ang bai thansa ke tongdi. Angbo norok bai thansa ke tongnai. So JISU Kristo bono poito klainai bororok no bini muchung ma tongo obono bo bororok no bo bai thansa ke tonani muchungo maneke chung joto no JISU bai thansa ke tona muchungo tai JISU chungno bo bai thansa ke tonani muchungo aboni bagine bo chungno haini saka chung John 15 no porikinugo angke anggur bufang noroke bedek nei. So bedek bufang bai kethawi tongnani amo belai no important no. Aboni bage ani Kriston ta koktai bukuk song chung JISU bai thansa ke tongnani nango. Tai chung alambago porike abubo nugo John 16:33. John 16:33 ang bai thansa ke tongai norok kha kachang thung nei ang okok shawo. So ching alambago porike nugo joto jogao no JISU bo borok no hai ni sawo. Norok ang bai thansa ke tongdi tai khachang ma norok bai tongana nei. Haini bagini bo okok rok no suno saka. So ni Kriston ta koktai bukuk song sung JISU bai thansa ke tong khanga ke chini nukungo hamari phainai chini langmo hamari phainai khatungma tongthokma chung jotono manai. Aboni bagai chung JISU bai thansa ke tongnani amo belai kana important no. Chung kaisa Kristan ngai chung JISU bai thansa ke tongnani nango. Haike chung kabangma hamari rok manai. So aboni bagai ang o session no continue khanani sikang o jaga te kisa norok no prasno khanani muchungo. So a prasno ngangke abonong Kroksa brother bini yakung yak paralyzed injak bo Kerala ni yakung yak paralyzed ingmani yak globo pota retreat center ro thangka ko jaga father belai kono phola kathar by kobolchak father belai gifted gebo father thani suri jakna ni thangka suri jakna ni thangpru father bono hai hinei prashno khaikha nung JISU no da nang nangke hamia hamna da muchung duita sangkha belai prashno kothin no nung JISU no da nang nake hamia ni da hamna ni muchung o brother bo kroksa preacher bo wansoka bo wansogui hai hini saka ang JISU no se nango nei. So tabuk bo 10 years sangkha tabuk bini up paralyzed tongkho tabuk bo kaham ke himbi manya phia or 10 years ro bo tabo Kaitorni Kokthai kaham jaga ganangai piri tongo kaijak mani 17 bosor angka besa manya a 10 years ni bisingo tabo besa bo khorok nei mankha kaijak mani 17 bosor angka besa manya pia jepru bo ang JISU no nango nei sapru apru ni simi 10 years angka a 10 years ni bisingo bo khorok nei chrai bo mankha. Praise the Lord, hallelujah. Ka aboni bagi norok no bo oprosno sungnani muchungo nung JISU no da nang nake hamari da nang. So kebangma chini borok hamari nango aboni bagi chini borok no tini chungnugo JISU no ke sak nangya pia tini chungnug jago phola katar nei yang thanglai mani rok nugo aboni bagi ang norok no poriskar ka sanani muchungo first nung JISU bai thansa ke tongdi
nang jisu bai thansa ke tongkhang kang ke ni nu khungo soitan no kono mungsa khlai manya sekal mutai no kono mungsa khlai manya jeng jisu bai thansa kroi aboni bagai chini nu khungo tekto sini langma problem tai self distraction tai kebangma relationship broken tai amahai ingai jeng kebangma lama tui derawai tini jeng fola katar nei jeng nai tu glai tongo pia jorawo abo ek kaham ungo jorawo ek hamia ngai thango ang saya fola katar manjak norota thangdi nei no hai phano jorawo jeng amahai simi nai tu gui tongkha fola katar ngake chini poito kamawi thango aboni bagai no ang tini norokno sanam chungmani ka bose chung jisu boy thansa ke tongnani nango okay tabuk obono chung jisu boy bahai ke thansa chung jisu boy bahai ke thansa nai so oboni answer gabono surimani bisingtei bible porimani bisingtei nok tharo thangmani bisingtei surimung pandarago thangmani bisingtei chung jisu boy thansa ngo okay so omorok ni bisingtei chung jisu bai thansa ngo nei sing saimana haipunu jorawo chung kaitono surinani muchungya jorawo kaitono lobnani muchungya jorawo nok tharo thangani muchungya jorawo suribung pandawo thangani muchungya jorawo bible porinani muchungya haipano kristan hapru sajakma ba chung kristan nok tharo thananango chung kristan nok suribung pandawo thananango chung kristan nok bible porina nango nei sajakma bagai obo khalanya nangma ba chung khlainai nei khlayo chung gidano ga thana nangma ba chung thana nangnai nei chung thango surum pana nokhor nangma chung surum pana nokhor nai nei chung nokhoro ani kristan ta koktai bukhok rok obole chini belai khana chaya surinan pandawo nokhana nango nei chung thango nok thara thara nango nei chung thango pia omohai chini wansokma tongkhang kangke omohai jodi chung khlai tongkhang kangke abo chini belai khana wrong belai kena chini chaya tamni bagai hinggang ke jeng semana ni nango surima pandawo nokhorma bai jeng jisu bai thansa angya nok tharo thangma bai simi jeng jisu bai thansa angya jisu bai ani relationship ani halok bahai ke khanai bobai ang kok samani bisingti surimani bisingti bona ang jorarmani bisingti bobai ang kok samani bisingti jeng halok kwrak ngo example ang norok nor nani muchingo tabuk romdi neng kaisa jagao thangka bus gari bai a bus gari bai kama jagao nini ganao khoroksa borok tongo bo ora achukjak chai neng bo ora achukjak so norok knai na thanglaika o journey ngenge phungni simi sarigo soginai jat so neng bas kawai na thangka piani ni gana achuknai borok bai neng kok no saya neng saksa bono introduction borlia neng bobai kok bo sunglia kaham hamia bo salia ngangke a sanjao neng soginai a sogimani ulobo bo bini lama bo thangnai neng bo nini lama neng pai nai same obo haino surimung pandao jespuru chung thango jisu a jagao tongo nok tharo chung thango a jagao jisu tongo Babel porima jago aro jisu tongo tani bagai krok ne ba krok tam ani mungi kuthumi suri ke aro ang tongo tai Kaitorni Kokthai abo yaphang ni simino tongo o kok no kaitor sung Kaitorni kok pori pro jisu kristo chungma baksa tongo abo kuno doubt krei no hai phano jodi chung bobai communication bobai chung kok saya bobai sung kaham hamia saya angkang ke same abo hai nai jisu phainai boban thang painai nungmani ni lama phainai tini kebangma kristan rok obuhai nangui tongo girja nogo thana nango nei robibani salo girja nogo tango suri mungrok krei bekha krei suri ma jagao girja nogo tango one sokma alada pia kebangma tini omahai bojoro ching mistake khayo kebangma tini ching nugo adoration prayer khainani phayo jisu ni ganawa achugo jisu ni ganawa suriyo yasku sungo debagna khlayo haipanu joro ngangke mobile message rok nai jorawo WhatsApp open khainai jorawo Facebook open khainai jorawo buni message rok nai so ani Christian ta koktai bukhuk song omo hai jodi cheng ngi tongka chini langmao cheng jisu bai communication gap ngi thangnai so abo chini bagai belai khana chaya
So abani begani Kristen ta koktai bukuk song tini ang norokno sanani muchungo jing tini o surung pandao nokhorei tongibo nok tharo thangmani yagulobo tini jisu be halok boi manya karon tamung gangke joro gangke mobile chungno problem khayo so jing nok tharo thangbo jing mobile bane busy tongo buno SMS reply renani message khainani oboron jing busy tongo so omo hai jing jisu bai halok boi manya bobai jing relationship khai manglak tei jeng suri mempanda nokor kanggang ke jeng o sungsani kok no salayo kok buni bagai hamya gossiping yang kok salayo yang kok salayo suri nani segang cini ap pola ketani je anointing abo kemaui tango oma hai kok salemang jeng suri mempanda haberi kanggang ke apurung ke suri na mucing ya ngai tango so suri na nang ba suri na ini sim suri wei pai yo so oma hai ke boceng kaitor bai halok boi mainya aboni bagina ani kristoni ta koktai bukuk song tabok belai ne important inga ang norokno sana muchung mani kabose sung jisu bai sini halok bahai kisa check khaidi check your life check khaina di nung boda surung pandawan nokorna nile thango ta bukha krai mobile namang nung time pass da khlai pai nok tharo thango pia nok tharo thana nangoni nok tharo thangai panda paikano just nokri feka omo haida jadi omo hai ngi tong khangang ke jing jisu ba halok boy mangla so abruka jing omo haida jisu tikno phaika pia bini lama bo nini lama nang so o jaga relationship tongla so ani kriston ta koktai bukro moito naradi jing jepro jisu ba relationship ka hamungnai jepro bini bo bai jing halok ka hamungnai apru chini nukung hamari ro kupulong ngai khakchang ma tongthok ma bepak no kupulong ngai tai tongthok chathok ching bai tongnai jing bo bai krungi tong khang ke so tawan sodi nok thara thang bai jeng jisu bai krungo surung pando thang bai jeng jisu bai krungo no pia nini a bukha bahai nung jisu no bahai ke suri nung bono bahai ke lo bini mungna bahai ke baju jeng saimono chukna hawo suari tai solonte rok kaitorni mungno hosana hallelujah ni borok loblayo kaitorni mungno continually hallelujah kai apa kaitor hambai kaitor ni borok loblayo hosana nei so omo hai na chung bo sungsaro kaitor re communication tona bage hallelujah bini mungno chung lob na nani nango bini mungno chung bajana nango obo khabai khukbai ke praise the lord hallelujah getai kaisa ang laso kaisa kok sungna ni muchung norokno chrai rokno chung tamni nok tharo tubu tabuk chung obo belai common chini community o chini christian mondoli rogo chini motharogo chung chrai rokno tamni bage nok tharo tlang so norok jotono sanai hai hnai kaitor bai malai renani bagi kaitor bai halok khanani bagi tai nok tharatlangai bobo bini langmo poito krak na angthang nei so ani krishon ta koktai bugrok tini a one sok male abono pia tini bebak no chini mo thaw ulta angai tongo nok tharatlangai thango chrai rokno pia a chrai rok surmung pandawo biang tamo khlai tong obo bumabo forok saine mainya so baksa bachrai rok kabu ne girja nok bisingo busano mobile volume kom khlai mobile video nai tong nai so ani kristoni ta koktai bukuk song useless neng omo hai ke nini busano nok tharot lang khangang ke nini a busa jisu ba halok bai manglak jisu bai thansa ngi manglak thani baging ganga a suri ma jorawo kaitoni mono lok ma baju ma jorawo ani ni a chorai mobile bai si busy tong ke bo bahai ke kaitor bai halok bai manai te tini kebang ma parents rok omo hai na khlai tongo ni jini busa kabo o satongo nokhoro hnai mobile on khlai renai volume kom khlai a mobile no thungai tong nai so ani kriston ta koktai bukro abo belai ken wrong o belai ken chaya chini ma farok ni norok nok tharo jisu no se rnani tlango eba norok nok tharo norok nini chrai rok no jisu no se ya phanan thango ngangke ke tini jisu ni jaga o norok sakbai thangno a mobile no ya fari riwo not good nini chrai jodi jisu na main ya mobile no man kang ka tamang nai ba PUBG addicted ngai game addicted ngai mobile legend addicted ngai mobile addicted ngai nini a chrai no nok tharo salja tlang mo mangla so ani kriston ta koktai buku rok abon bege ang norok no sanani muchungo nini srai no nok tharot lang khanga ke huske tonti nini srai no nung control khaina nang nai surimung jaga achuroi tondi joron nangka buna nangka bujoro phungsa saprak di kono problem krai
जों एसे मा फांगे चिनि राइट दङ चिनि बसानो ठीक लामा तबनानि बागै बे जुदि सराय काबो नै जुदि मोबाइल रेखांखांके नों जिसु न रियावे मोबाइल न सरमानि खलायो आ मोबाइल निनि चरायनि फ्यूचर नष्ट खलाय किबनाय हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आमबानि क्रिस्टियन ता कुकtai बुखरो आं नरक न अबन सानानि मुचुंगो जुदि नरक नि चराय न नरक नक थारत लांखांगांके नरक अबन चेष्टा खायनो नांगो नरक नि चराय जिसु बाय हालक बनानि नांगो borok jisu no hamjaknani nango borok bo jisu no surinani nango borok cheraipuro kaitono man khangkai se thiachak jor borok kaitor bai tongai thangnai be tabuk chung chini ma faro chini chrairok no chung jisu no reimanya nok kotharo tlangma bai chini duty pai thengya nok kotharo chraino tlang thanga gono chini duty pai thengya a chraino jisu bai halok bornani nango chung ma farok Amagani Kristen tak koktai bukuro obidu ni bisde ang obon sanani muchungo sama jagao jodi chaya tongka ang borong thani nakar marsano but ang obon norok na sanani muchungo sing okra rok sing joto sikla sikli rok sing jisu be halok kaham ke bonani nango a halok bonani bagai jorawo a mobile chuno kebengo surimung jagao aboni bagai sing khabai kubai kaitono surene nango so ang obon sanani muchungo surima jagao chini mobile no switch off khaike belai no kaham Surima jagao chini mobile lokno jodi sing logit lang kabat silent mode no tongne a mobile no naya tongke belai kaham heke ching distraction ngai thana yang distraction ngai thang kang ke kaitoni hamari no ching ya chagi mainyang nai ching jisu bai halok boi mainyang nai aboni bage ang obono sanam chingo mobile no ching kisa avoid khainai prayer khaima jagao nok tharo thangma jagao toy chini chrai rok no ching nok tharo tubupro no mobile nok tharo paipro no mobile nok tharo chraino tupro no mobile tai mobile ya borok no surimung se prungdi kaitor be halok borna se borok no prungdi praise the lord hallelujah